Posachedwapa tikupasirani mmene zinalili komanso mmene zinakhalira dzulo mu mzinda wa Lilongwe ku msika wa ku Mtandire pamene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwick Usi anapita kukayendera amene amachita bizinesi ku msika umenewu. Monga amene Vice President akugwirira ntchito yake makamaka zofalitsa uthenga wopereka ngongole ya NEEF yopanda chikole, Vice President yu adali kumpoto mawiki amene apitawa ndipo mawiki ambuyo adali mu mzinda wa Blantyre ndipo padakali pano Vice President ali mu mzinda wa Lilongwe ndipo umu ndi mmene zinakhalira komanso adayendera ku Mtandire. Taonerani. Afuna acheze ndi anthu amusi. Bwana Zulu amene ali MP wa kudera la kuno, George Zulu, nawonso ali pano ndi anthu awo amene mukuwaona ambiri avala makaka a chipani cha MCP kulondola bwana Zulu. Komiti kumaliza basi. Yes. Committee member. Committee member. Sima basi. Ah, okay. One, two, three, four. Siyalikalinye mnabeka. Adi free. Ili ndipaseni. Ifesirani pang'ono poyamba ndipereke ulemu kwa olemekezeka amene mwatipezera malo ano, olemekezeka a Vice President a dziko lino la Malawi. Ndiperekenso ulemu kwa olemekezeka amene ndi a George Zulu, a MP a dera lathu lino. Ndiperekenso ulemu amene ndi ameya a dera lathu lino la Kusambire, kaima pano monga chairman wa musika wa Ntandire. Ndifuna ndiperekenso ulemu kwambiri kwa mfumu athu amene ndi gogoitawo, amene ndi achikoneka. Mulandire ulemu wapaderadera. Tiwomo kwambiri zilapakatitatu ndilakusikirani, ambuye akudalitseni. Ndiperekeso ulemu komanso ngakhale ku mafumu onse amene tinanu pamalo ano. Ndisanayankhule china chilichonse, ndifuna ndingapemphe Mayi Manjawira anditsekule ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Mayi Manjawira abwera anditsekule ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Mulemekezeke Yehova nthena kumasana. Zikomo popeza ndi Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika, amene takuona Yehova kuti mwatisamalira, mwatitetezera kuchoka kummawa kufika mulungu kumeneyi. Zikomo Tate chifukwa cha alendo amene mwatipatsa mtsiku la lero. Inu Mulungu, tikupemphani amene mumadziwodalitsa, mudalitse alendo athu amene Yehova anaona kuti kwabwino nkokoma kuti adzatiyendere ife mavenda mumsika mwa Mtandire. Te Yehova, zikomo pakuti taona kuti mwayendetsa bwino, koma nthawi imene akachokanso pano, Yehova, mukayendetsenso bwino. Tithandizireni Baba pamene tikhala chetechete ndi kumvetsera Yehova zimene atitengere ana anu. Tithandizireni, perekani Yehova mtima wachikondi komanso mtima wakumvetsetsana. Ndinu Mulungu wabwino amene timakudalirani nthawi zonse. Takupemphani Yehova ndikusiya zonse mu dzina la Khristu tapemphera, ameni. Zikomo, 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 zikomo sadamayi amene mapemphera amene akudalitse mwapadera. Ili osagala kwambiri chifukwa cha olemekezeka amene abwera kumalo kwathu Mtandire, zimene moyo wanga sindinaone, maso anga sanaone. Olemekezeka, amene akudalitse chifukwa malo ano, ndipo mudize kuti ineyo ndime ndi komiti athu komanso ngakhale olemekezeka mafumu ndi a George Zulu amene muli nawo pafupipa, ndiposangala chifukwa kubwera kwanu. Ndi chinthu chamtengo wapatali. Olemekezeka kubwera kapena msonkhano wa Mtandire sizinachitireko mumbiri yakuno Mtandire. Sindinaona vice president akubwera pano ngati ano. Mudize alimanu inanguwa kamunena kutoka pakamakoka kuno kutoka patika mtima. Ine osangala kwambiri fene mafika, koma ndisanalankhule zina ndi zina, mwina mundilole ngati kutenga madando anga akhala kumapeto, koma ndipereke ulemu kwa olemekezeka amene angathe kuyankhula, amene na mfumu akokwechawo achikoneka. Olemekezeka akoko, ine mafuna mundilankhule. Achiti ile kwenye chibwemwe kuona kati wakula wanga kukhala kwamejendera ile wanakula kale chamba watu wamusika kuti chiyambi kubwera kuno vice president utaniona vice president amaiko usi amene lero wachiona kuti chamtengo wapatali kuchafika uno Kutandire kuchoniona anthu akuno mtengo kutendera kulandira ndi manja awiri. Achiwa Chakwete Zulu amene watithandiza kutsogolera kuti vice president abwere kuno, tikuthokozeni kwambiri. Iye abwera vice mayor wa mzinda wa Lilongwe, ndikulamingeni kwambiri ndi komiti yenu yonse komanso chief executive wa mzinda wa Lilongwe, tikulisombo kwambiri. Ife mawu kuno Kutandire pokulandirani kutendere kuzaone msika wathu. Msika wathu kumene mwaonawu kuti msika wathu uli ndi mavuto osiyanasiyana, mavuto osiyanasiyana ndi nkhani ya zachuma. Mmene muonera mu msikamu kuti mabenchi athuwa ndi oyera, ndalama anthu alibe. Tsopano amidzamoyambira chifukwa chaiwo amidzamoyambira anthu amenewo anthu amenewa achezenongaonera nakuokolezani kuti msika umenewo ndikukuchikochete komanso mungakhalisa mafumu khatiwale mapesa kufuna sakokoleza. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kumene kwandikulankhula kwa Sinyo Achigoneka amusimulo, ndipo kwanza ifena kuti wabwino imene alankhula, ndipo kumene afikako kumene sene ndimapita. Zikomo kwambiri. Apa tifuna tapemphe ameya adera lino kuti atilankhule kumene afika malo ano. Zikomo kwambiri. Ulemu, Your Honor, the Vice President of Malawi, zikomo kwambiri chifukwa chobwera kudera lino. Ulemu a MP athu a George Zulu yomwe ndimaka constituency. Komanso ulemu mafumu atrasulu kuti kugoneka, mafumu onse, ma block leaders onse amene muli pano. Ulemu acheya akumzinda ndi komiti yanu ndi anthu onse amumzinda. Ulemu amayi ndi abambo amene mwabwera pano. Tikudziwa kuti uthengawu oyera Vice President akufika kuno wafika lero lomwe, koma monga ife anthu ako Mtandire, kodi mnali ndi chidwi kuti kodi timve kuti kodi a Vice President athu atibwetsera zotani? Ndipo aliyense akanali wokayikira kuti ma Vice President angabweredi kuno kuMtandire, kodi amandioyamba Vice President kudzapondanso wathu amuMtandire? Ili ndi mavuto ambiri monga amene anenera afumu Achigoneka asinyo. Msikawu inde palikalande zimene tinapanga ngati namba ngalande ina kuchokerapo kafika yapo, koma takomeranso kuti aine ngapitati ngalande tayipitiriza kukafika nayo mpaka kukafika kulingazi. Madzi amikoke pasika pano alipo, komanso ma toilet pasika pano pakwanika kuti ochepa pomwe palinso mavuto. Msikawu chachikulu kwambiri, monga ananenera mfumu, chimene tikufuna kwambiri ndi chuma, mpamba anthu tilibe. Monga mukufuna moyo wafuna ndi ndetinavutikira ndi za COVID komanso kolera, sonyeza kunena kuti ifeyo kuMtandire kuno ndalama zikhala zotivuta. Tikudziwa kuti mabungwe a NEEF anena kuti azitipatsa ngongole zopanda chikole. Tikupempha kuti a NEEF atifuni zitseko kuti tithe kupulumuka, tithe kugula chimanga. Komanso tikudziwa kuti amavuto samusika momuno mokha, komanso ife ngati anthu akudera amene timadzagula musikawo ndalama tilibe. Tikuonera kapena kuti ifeso amene tili makasitomala anthu akoMtandire kuti tidzagule musika muno kuyenda kuti tikhale ndi kena kake, kuti tikhale ndi kena kake kuima pakati mabizinesi ting'onoting'ono kuti titha kukagula zinthu musika muno ndikumadyetsa mabanja athu. Mukatithandizira mbali ya NEEF-yo, ndiye kuti Mtandire namupulumutsa kunjala. Bwana President ona, ndi mawu amenewa ndikuti zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo, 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 bambo. Kumene kwendikulankhula kwa amene anasamuna kuMtandire kulo kwambiri. Ndimafuna kunena kuti mwina amene tinasita kasiku pang'ono, zikomo kwambiri mulisesese. Ndikukumbira kuti kumapeto kumwina mpata supezeka pamene olemekezeka MP angasiye koti akufusa olemekezeka kuti akayankhule, mwina alisiya mmalere, koma ndimafuna ndilankhule monga cheya wamuna musika muMtandire. Olemekezeka ndakulandire komanso tithokozele olemekezeka MP aderaliro kusira kubwera kwanu. Ndine osangalala kwambiri sera kubwera kwanu kulengera ndi mmene nyengo zathu zikuyendera. Tikudziwa kale kuti kwacha nagwa musika mwathumu mavuto milawo ambiri. Mwina mukoze kumaziona kuti mabizinesi amene mukapeza kalimu ndiwosalongosoka, sichifukwa chinayi quality yakatundu imatekera ndi mmene mpamba wako ulili. Sizingateke ukatenga zinthu zapamwamba pamene ulibe mpamba kwanira. Ndimosandukazaolemekezeka kubwera kwanu. Zikomo kubwera pamene timabwera state yonse yakuboma. Ineyo ndinosanga pepafika, koma chimene timafuna mulinganizira kunkhani yangokwera. Ndiyakula mobweza kunena kuti zambiri zimene zimachitika kalimo makuka musika muno sizimalipeza zimenezo. Ndimafuna ndiyamike popeza mabwera mafoni anoka pamene mukakumbukira mafumu mudzimu, nafenso ndikumbukireni muno musika. Palibe kwina kumene tingakalire koposa kwa mafumu komanso kwa inu pamene mwakala mawano. Ndikuzoti mukatuka pano mukakumana chanyumba komata. Ndiyamike kwambiri kuti mafumu onse tili nawo, komanso olemekezeka amene ndasinya chikoleka tili nawo pano. Zimene alankhulakale ndi zimene ndimafunanika datusako, koma zazikulu ndi zimene ananena kuti tonde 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 tonde. Tikumbukireni ngongole ya NEEF, komanso musachite pasuwa mukatichale sapate umene amene tikuwadalira ndinu lomwe. Ndilibe kholo lina limene tingathe kuposa pai. Ndiye timafuna tidalire kwatulusikera pamene tikuyenda, mutisabisiye mmalire. Ndipo pamene tikusiyani mawu awa, pamene akupitiriza olemekezeka Zulu, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Choyamba, ndipereke ulemu kwa apresidenti a Malawi. Yang'anang'wanga ife kuno kukeko awiri. Ukaomasuka kera mafikira kale zimangochitika kunoenda na security, koma samukendo wadaulemu. Koma lero kuomekeza security ikhalepo ndoonge lero kwa akazi athu amelaliro amenezo akazimeya lero kwa akulu athu asini agoneka, komanso tinokumwina onse amene bano wamdalwe mwanu achama namusika iwo lutiyani lonse la mwanu, atsogoleri achipani, acheya akoswese achipani zonse, kodi usizomva kwachipani yani uwu ndidijiro ya boma kamwe ya boma pa kodi boma ndichipani akwasiyanitsalwana okokulanani walowa okelendiliji manja mwamba boma manja mwamba. Ndakokoza kwambiri mbeya kwanu unokukwalifikisa nthawi lokutali anthu alunasima musiya mafulo ndajakambanja sikufanibwerezebwereze panokufanika mbera nkhani ya NEEF. Mawiki apitawo tiwaona anachitana a NEEF amakatiuza mene kukuola zikuyenjera kuno, ndalama zimene tatenga kuno kukweza kukweza manje, koma fulo alikulu imene apeteka mtandire mtsiriza kwachisapo mpaka 26 ndalama zisakubweza. Ndiye panopa malamulo ake a NEEF ndizakukolokoza bwana. Malamulo a NEEF yolongola ukakweza mzakoza madani ndetelo zonsena amene ateka ndalama, mukapanda kukweza mukuchekereza azanu kuti atengenso ndalama zina. Tembo langa ndi limenelo. Chinodankhawa mkuuza akazi limodzi akuti kutambire kutsiriza akabwera akatole ndalama ali gulose limathawa kuthawa gulose kuthawa azimapezana kuthawa. Chonde kutsiwa mlango iwala mwatikukutseni ndalama zitonde bwezani. Inu wana vice president, ndoli inu la president mumakhala pamodzi nthawi ndi nthawi. Pano pana president ali kunja, ndoluti ndolosojo nditani kodi ulijini lepe ndilipha kodi president hematopa apresident akangotsika ndege mukauza. Apresidenti angakamakasokhano apa koma anali pasansewu watala kuno kuchokera pa spearhead kukafika kuyawiri. Ndinapempha president ndinangomera kutotezo watala tikupemphaso mwaule saukira kumapeto koko ukatha akabwere iwo ini akasegulire akakamanika akammeyo sikawasoina zomera maiki sikaowera ndipresidenti kapenene presidency pemphazi mbere komanso mafomu ina president mtakumfuta akanonjeza kale kulupatha nsewu siyamba kumanga nsewu watala kuchokera kumboni pachimwala kumboni maketi konso wakesati anamuzakale akwakosowu ali pathaso menewo bwana. Yambani wapakesaluku kumene wazopanda kumsikazi wokunga kunoku mwapezapanda sokoloko timali mamboni maketi mukafike monso mukaine nawoso anthu akumeneko anthu akunakuota boma namwana presidenti anakuza kuti alipotera madzi connection awero anthu ambiri kudzimu akukulika madzi mterekino tinene kolera kodi anthu akuka madzi mloko otoeroso wapana ngoma nawo bwana wotolosere antesala milali ese kumachakanchaka matwasako kuchimanga apandiya pano paso zikulembedwa ndimafoni pemphe amene mukulemba lembani anthu amene akuvutika zinthu. Mukalemba lemba chilungamu osati panamba 1 George Zulu, panamba 2 Lakelo Sumakazaki, namba 3 Emmanuel Zulu, namba 4 Chimelawaka Felix Zulu. Anga limodzi anthu 5 imene akazikukuwanaakuya jamani. Tagwirizane. Dziko ya kuchenjeza, dziko ya kuyambirana zina koma panopa ineyo nangotinatukangotoa makwani aneke filimu dyawayavawa aneke filimu atangoli abeawe bwana presidenti mwawiro ine mwananu MP wakuno lilongosiweekotese lukuwe mphani kulisapano mwayankhule anthu anuwo pankhani imene mwakwera nawo alike ndikoikalime imafalankhule ziwawambiri. Zikomo. Moni nonse. Choyamba tithokoze olemekezeka MP Bambo Zulu komanso acheya apasika pano mafumu onse, madamu meya ndi onse akuluakulu amene ali pano. Pano tili ndi thanzi, tili ndi moyo. Cholinga changa kubwera kuno, ndimafuna kuti ndiyende musikamu, ndizungulire kuno, ndimone Mtandire. Kachiwiri, ndinofuna ndione kuti kodi kuno anthu amatani musikamu. Ndiye ndipende ndikale phee mumvesere. Ehe, umusiye kaye. Ehe, umusiye kaye. Umusiwombera. Chimene ndinakulankhula, mmene ndabwera kuno, mudziwe kuna kuti munthu aliyense amene anabadwa pa dziko lapansi, kuyambira Azulu, kayandine madamwa, aliyense Mulungu anamulenga ndi chifukwa chimodzi. Chifukwa chake nchonena kuti Mulungu akakulenga iwe, kandi wolemera, kandi wosauka, kandi wotchuka, kandi si wotchuka, ndi mzimayi, ndi mzibambo, udindo wako ndi umodzi. Udindo wake ndi wakuti anzako akamakuona aziti, "Uyuyu ndi dalitso kwa ife." Azulu awa, ntchito yawo sikokhala MP malandakalama kokha ayi, koma mkaona ntchito zawo muziyamika kumwamba kuti uyu. Ndipereke chitsanzo cha ine mwini. Ine mwini ndi vice president wa dziko la Malawi, koma mfuze magalimoto convoy, koma ngati silili dalitso kwa Malawi, zonse zopanda ntchito. Ndiyeno ndinofunira kuti mudziwe kunena kuti ndikuthokoza president a dziko lino, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, pondilola atatisankha kuti ndiziyenda. Komanso iwonso amadziwa kuti ineyo ndine mwana wa mgeto. Ineyo kubwera kuno ineyo opanda asilikaliwa, kukumana ndi nyamata mmodzi ndikudyamba iyiyi agwa. Amayi ndi abambo, munthu aliyense amafuna azisangalala. Kunja kuno ndimadziwa ine ndakula kumudzi, anthu ena amavuka kuchipinda usiku kumakuti hi ihi, kugona, kuyang'ana uku, kuzuka, kuyang'ana uku, kutuluka, kulowa. Chifukwa chake china iyayi, akuzifunsa mafunso, mayankho alibe. Umphawi watekesa. Umphawi ndikuopa kwambiri. Chingakhale munthu sakakuuze, anthu ena amakhala pakhonero kukuza odi maoni anani miyoyo ya anani sakumva odi wakoyo ali kudziko lakutali ya umphawi. Iyeno sito dalisa pakukala kwa umphawi. Nkhani ya NEEF, NEEF, NEEF ndi Amalawi, NEEF ndi Amalawi. Mmene matenga ngongole mabeza, timalankhula kuna kuti pali anthu ena Malawi munomo, mungawuza kuti mutipase chikole, iwo chikole alibe. Chimene angapereke ndiwo eni yakewo, alibe chilichonse. Ndiwo kafuna chikole uwatenga iwowo, ife alibe chilichonse. Koma ngongolewo mukapasidwa, chonde mabweza, osati kumathawa iyayi. China, Honorable Zulu, ndinene pano, palibe chabwino pa dziko lapansi. Chimene chimaposa kukonda na wina ndi zake. Zimene alankhula azulu olembana osamakondera, olembana osamakondera. Mumve izi, osamalekana pa mtundu wanu kokha, ananu okha, muzilemba aliyense amene ayenda kulembedwa. Kuti mukadziwe, kuti mukadziwe kuna kuti anthu chikondi chafika pa indeinde. Wa Malawi Congress Party akumva chisoni wa DPP akavutika, wa DPP akumva chisoni wa UTM akavutika. Osamasankha iyayi, dziko ili ndilatonse, dziko ili ndilatonse Amalawi, zipani zonse, matchalichi onse. Ndimasangalala kwambiri nthawi ya maliro, mukapeza kuti maliro ndi mpingo wakuti, mipingo yonse ilikomweko, maliro ndi a Congress, zipani zonse zilikomweko. Samakonda nthawi ya maliro yokha, pamavuto tizithandizanaso ndi magetero omwe. Mukamalembana mabizinesiwo, musankhane anthu amene madziwana kuti mulandire. Andi chikakhala kuti mavuto ndikuonezani pano, ndikapempha kuti abwere kuno akaphunzitse anthu mmene NEEF iyenera kuyendera ngongole yopanda chikole. Pali anthu ena akumanena kuti, "Oh, ngongole imene singaperekedwe." Ndinapita kumpoto, ndinapita kuSalima, ndapita madera ena, kuli anthu akuchita zambiri zapamwamba chifukwa cha ngongole. Musamvere anthu ena amene akufuna kuti, "Ah, NEEF imene ili sakupereka." Ngati sanakupaseni, tikapha kuti akupaseni. Kutiyande abale anu, kutiyande akudikira ngongole, kuchilomoni akudikira ngongole, inunso enanu mukudikira ngongole. Zinthu zikamayenda bwino kumayamikira, pamene sizikuyenda bwino sikulankhula motukwana, kungolankhula kuti sizikuyenda bwino, mungatikonzere. Pomaliza, ndifuna kuthokoza inonse kufanira kuti sindimadziwa kuti mtuluka amene mwatulukira tochi mwatipangisa ineyo kumva mkondo kwambiri. Iwopo mtangire siku lina muzakandikira ndikuyenda ndekha, muzazomkati wakuluakulu wawawa. Kuchokera pano, tikakuchoka pano, moyo wako uziwaenda mati tipena makula ziamakadya ine ndazowera ukaka Golowa, Ulongwe, Kanyunya, ndizitazowera kuzidya. Ndinachoka pano sikuaa ena ndinjalira bawo apo. Ndinamachoka panopo, ndifuna ndikachinye bawo mene. Ndakakuti asima masewera bawo kwambiri, afumu mundipewe. Ndikabirana ndi Bambo Zulu, chitukuko kuti chichitike chimayamba mmutu, osamakunalira kuti koma koma. Mmutumu umaganiza kuti kodi ndalama ndizitenge dziwa kuti ndine nawo ntchito azulu, kuti amene athandizidwe athandizidwe. Ndinapambana kachiwiri pano, sindizachoka ndisanayimbe nyimbo. Kachiwiri. Kawiri ndikamabwera pano ndinaimba nyimbo ndinosangalale. Lero lino ndi ulendo. Abayanga tisibwera tiyeni kakachepe kamene kalipo tigawane zakaisara zakaisara. Interview. Imene Mudinenge, ausi mabina mudinenge, ausi mabina mudinenge. Bwino uko. Ima bwinobwino uko. Bwana, bwana, bwana. Thank you.